Hmaisa bik ah zumtu u le nau nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk i, nan umnak cio ah Pathian thluasuahnak a thar in thleng hram seh. Amen. Le tui caan ah zangfahnak tluksan timi thupi hmangin tawiten thazaang kan la tlang ding i, himi thu hi tuilai Khristian a hleicen Laimi zumtu lak i nun buai, midang sim ngam lo nai harsatnak sunglam i a neitu tete a tam awk ruangah himi thu hmangin tui caan ah thlarau lam kan dinhmun tawiten zohtlangnak kan nei ding. Galati bung 5, Galati bung 5 kan rak siar ding i, Galati bung 5 cang 4nak, dan in thiam a lo coter a si le Khrih cu nan hrangah ṭhathnemnak nei lo ah a cang. Zangfahnak cu nan rak tluksan a si. Zangfahnak cu nan rak tluksan a si. "You have fallen away from grace," a ti i, zangfahnak nan tluksan zo a si. Himi tluksannak thu pahnih Baibal ah amah Galati sungah tawiten kan rak zohtlang ding. A thu kan siarmi kan zate hrangah Pathian thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Le Galati cakuat hi Paul in ca a kuat tinten a cabu nganmi tinah tumtah a nei i, cuvekin Galati cakuat i a tumtahmi cu dan le zangfahnak thu a hleice in Judah pawl dan thupi zet i a rettu le dan thlun lo cun ti i zumnak fek zet a neitu pawl kha kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak, phumnak, a thawhsalnak ah dan thlun si nawn loin zangfahnak ruang i rundam kan sinak thu kha fiangte i dan thawi pehpar i zumnak lawng a si, dan thlun a si lo timi a simfiangnak cabu a si ti kha thuhmaihruai tampi lakah a tawinak zawng ten cumi rel ka duh. Le atui Baibal kan siarmi ah zangfahnak nan rak tluksan a si, a ti. Hi Pathian zangfahnak hi tluksan dan phun hnih a um i, a pakhatnak kha hmaisa kan rel ding i, cumi cu ziang a si ti si le, amah a Baibal Galati thotho ah a pakhatnak tluksantu cu Galati bung 2 cang 16. Galati bung 2 cang 16. Minung cu dan thlunnak ruangin thiam a co lo i, Jesuh Khrih zumnak ruang sawn in a si ti thei in, dan thlunnak ruangin si loin, Khrih zumnak ruangin thiam kan co theinak dingah kannih khal in Khrih Jesuh cu kan rak zum a si. Ziangahtile dan thlunnak ruangin zohman thiam an co lo ding. Dan thlunnak in zohman thiam an co lo ding. Zangfahnak a pakhatnak i tluksantu cu Pathian zangfahnak i zumnak i rundam conak ah ṭhum aw lo i, mai felnak, mai tuah ṭhatnak, mai zuamnak, mai sakhua ṭhatnak a rinsantu pawl kha zangfahnak a tluksantu pawl an si, tiah hitawk Galati cakuat ah fiangten kan hmuhmi si. Zuk le hmawm tham lo, khawm ve ringring kawhhran ah pum a pe zettu, sakhua ṭhatnak le felnak ah a zuam zettu tla a si aw ding nain, Pathian zangfahnak le zumnak lo cun kha ka rundamnak a tling cuang lo. Curuangah Paul in Galati zumtu hrekkhat pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih zangfahnak ruang i in rundamnak kan tlin le tlin lo ruang si lo, zumnak ruang i thiamconak, miding fel sinak, rundamnak kan comi kha si loin, anmai Mosi dan thlunnak maw, anmai zuamnak le anmai tlinnak an rinsanmi kha a si lo zia hitawkah a sim duhnak si. Bung 3 ah ka rak peh ding i cang 10 ihsin 13. Ziangahtile dan thlunnak par i a ṭhum awtu hmuahhmuah cu camsiatnak hnuai ah an um a ti kha. Jesuh Khrih zangfahnak zumnak i a ṭhum aw lotu pawl cu Pathian camsiatnak hnuai ah an um. Ziangahtile dan cazual sung i nganmi thil hmuahhmuah a tuah ringring lotu pohpoh cu camsiat an si. Dan kan thlun ringring ding a si ahcun, thlunnak kan hril a si ahcun, pakhatnak ah a nganmi hmuahhmuah, a pahnihnak ah thlun ringring a ṭul. Curuangah nganmi hmuahhmuah le thlun ringring theitu hi leilung tlun minung zohman kan um lo ding. Curuangah tuizan caan ah hitawkah ka vun siar peh ding ih, asinain Pathian mithmuh ah zohman dan ihsin thiam a co lo ti cu a fiang. Ziangahtile mifel cu zumnak in a nung, tiah a ti. Dan cu zumnak parah a ṭhum aw lo. Asinain cuih thil pawl a thluntu cu cu pawl in a nung a si, tiah a ti. Kha, ziangahtile mifel cu zumnak in a nung a si. A pakhatnak ih zaangfahnak tluksantu pawl cu Jesuh Khrih cross ih in rundamnak, a thihnak, phumnak, thawhsalnak ruangih in rundamnak famkim, cuih Thuthang ṭha zumnak ih cohlang ih ṭhum aw lo ih, mai ṭhatnak, mai felnak, mai zuamnak, mai tuahnak, mai sakhuanak a rinsan laitu pawl kha zaangfahnak tluksantu an si. Cumi cu ziangtin kan fiang thei ding? Cubang pawl thinlung cu an vun fel caan ah van kai dingin an vun ruat aw ih, vanram thleng dingin an vun hnem aw ih, an vun fel lo caan, an ti thei lo caan ah an sunglam nun ah maw, hell thlak phannak an nei lala. A tawinak in an sunglam nun a dam taktak thei lo. An mai sakhua ṭhatnak felnak ih an ṭhum awk tikah minung cu fel caan kan nei nain kan fel ringring thei lo. Ṭhat caan kan nei nain kan ṭha ringring thei lo. Tuah thei caan kan nei nain kan tuah thei ringring lo. Curuangah mai tuahnak, mai ṭhatnak a rinsantu pawl cu cuvek an si. An sunglam nun a dam taktak thei lo. Pathian ih in rundam tikah kan tlin tlin lo a zoh lo ih, kan ṭhat ṭhat lo a zoh lo ih, kan tuah thei thei lo a zoh lo ih, zaangfahnak ruang in rundamnak, zumnak, thinlung ih zumnak kan neih dingmi kha Pathian duh bikmi si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah rundamnak ahcun ka tlinnak le tlin lonak zoh ding ka si lo. Ka tuah theimi le tuah thei lomi zoh ding ka si lo. Maw, Pathian kan zumnak kha Pathian a duh bikmi si. Curuangah tui hitawk ih a pakhatnak cu ṭongdang kan sim si le legalism, dan thlunnak parih a ṭhum awtu pawl, Paul ih a simnak a si ti kha a pakhatnak ah zaangfahnak tluksantu pawl ih umdan si. Le a thuhnihnak kan rak sim ding ih, a thuhnihnak hi zo in zaangfahnak a tluksan? A pakhatnak cu Pathian zaangfahnak ah zumnak ih ṭhum aw lo ih, mai sakhuanak, mai felnak, mai tuahnak a rinsantu pawl, legalism pawl kha zaangfahnak tluksantu an si. Cubang pawl cun an sunglam nun a dam ngaingai lo ding. An mai tuah ṭhatnak tlin le tlin lonak parih an ṭhum awk ruangah. Asinain zumnak ih Pathian zaangfahnak ih a ṭhum awtu pawl cu an tlin tlin lonak in a tibuai lo. Zaangfahnak ah an ṭhum aw ih an sunglam nun a dam a si. Pathian sunglawi seh. A pahnihnak ih zaangfahnak tluksantu cu amah Galati bung 5 cang 1nak. Khrih in in zalenter zo ruangah cuih zalennak ah cun ding hnget uhla, saltannak hngawngkawl ah va tang sal nawn hlah uh. Kha voikhat ka siar sal ding. Khrih in in zalenter zo ruangah Jesuh Khrih cross a thihnak in sual man thihnak sung ihsin, sual sal ihsin, Satan kut sung ihsin in luatter zo. Curuangah saltannak hngawngkawl ah va tang nawn hlah uh a ti. Kha, kan pianthar hnu ah Satan ih hmanrua hngawngkawl, sunglam nun ih mi huatnak, hngalnak, puarthaunak, iksiknak hngawngkawl, lenglam ih zu le sa, sa kawng le zuk le hmawm pawl hngawngkawl, Pathian in thil ziang dang hngawngkawl khal ih tan in siang lo si. Pathian sunglawi seh. Cumi kha cang 1nak ah kan hmu. Cang 13nak ah ka vun siar ding, a rung fiang vivo dingah ngai sehla. Ziangahtile u le nau tla, nannih cu zalen ding ih kawhmi nan si. Nan zalennak cu tisa hrangah remcannak ah hmang loin, duhdawtnak ah pakhat le pakhat rian aw ton sawn uh a ti. Kha, duhdawtmi tla, maw? Cang 13nak ah duhdawtmi tla, nannih cu zalen ding ih kawhmi nan si. Cuih nan zalennak cu tisa caknak tuahnak caan remcang ah hmang hlah uh. Pathian zaangfahnak a pahnihnak a hmang sualtu pawl cu liberalism, maw? Liberalism timi nun thlahthlam, nun daithlang, Pathian zaangfahnak in rundamnak cu ka co maw a ti aw rero nain Pathian duhnak thlun cuang lo, mai duhnak ih nung rero thotho kha ka rundamnak a hlo cuang lo pam. Hi ziangvek ka tuah khal le hremhmun ka thleng cuang lo ding. Ziangvek sual ka tuah khal le ka vankainak a dal cuang lo. Khami hmuahhmuah kha zaangfahnak cotu ih nundan ding a si lo. Khrih a thihnak rori mang ih zalennak in pek kha sual tuahnak ding remcang hrangah a si lo. Kan Pathian sunglawi seh. Khai zaangfahnak ih in rundamnak le a nunnak pe rori in zalenternak cu Satan kut sung, sual sung ihsin kan luat ih a hrang ih kan nun ih dingfelnak lam ih kan nun theinak ding hrangah a si. Kan Pathian sunglawi seh. Tuilai kan Laimi piangthar tampi, ka rundamnak a hlo cuang lo, ka rundamnak a siat cuang lo. Liberalism maw kha nun thlahdah awknak, hell tlaknak a si cuang lo hi thil men cu kha lungput kelpu thotho kha lenglam zuk le hmuam thlah cuang lo maw, lungput danglam cuang lo, nundan danglam cuang lo maw, an pianthar hlan ih Satan kut sung le sual sung an um lai vek thotho ih um thotho unau a cang thei lo. Curuangah Galati zumtu tampi pawl cu dan sungin, sualnak sungin Pathian zaangfahnak in in rundam zo an ti ko nain cuih zalennak an comi kha hngawngkawl dangah an va tang ih maw kha cuih zalennak an comi kha tisa duhnak tuahnak ah an hmang. Khabang pawl kha Pathian zaangfahnak zalennak hmang sualtu pawl an si. Hi zalennak Jesuh in pek tikah olten in pe lo. Satan sual sung ihsin kumkhua thihnak hremhmun ihsi kan luatnak dingah amai nun rori pe in thihnak tiang tongin maw in rundammi, zalentermi kan si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuah cuih in zalenternak kha hngawngkawl dangah, Pathian duh lomi hngawngkawl dangah kan nun va bat aw nawn loin cuih hngawngkawl ih lenglam lawng si lo, sunglam khal a tel. Kan pianthar hnuah thinhengnak, hngalnak, duhawknak, mihuatnak a um nawn lo si lo. A rung um ding nain cumi hngawngkawl ah Pathian thuttan in siang nawn lo, in zalenter zo si. Pathian sunglawi seh. Cun lenglam zuk le hmawm le thil dangdang khalah kan mi a rak tuah hlunmi a duh nawn lo si lo, a cak nawn lo si lo. A rak duh a cakmi kha cutawk hngawngkawl ah tang nawn loin Jesuh Khrih a thihnak thawhsalnak in zalennak a pe zo si. Cang 13 kan rak siarmi vekin zalen dingah in ko. Cucu duhduh va tuah ih ziang ka tuah khal le ka rundamnak a hlo lo, hremhmun ka tla cuang nawn lo ding, ka vankainak a dal nawn lo ti lam a si lo. Zaangfahnak ruangih zalennak in pekmi cu sual, Satan kut sung ihsin kan luat ih, thiamlo conak sung ihsin kan luat ih, a hrangah zalen takin a zaangfahnak ah amah kan rennak a hrang kan nunsal theinak dingah zalentermi kan si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah hi zalennak hi kan hmang sual lo pei. Kan Laimi tampi Pathian zaangfahnak ruangah a piangthar kan tam sawn. Asinain piantharnak rundamnak kan comi Pathian zaangfahnak kha hngawngkawl dangah tang le tisa duhnak ih va hmang sualtu, zalennak hmang sualtu kan si lonak dingah tuizan caan ah kan ralring hram pei. Curuangah thil pahnih kan rel, legalism timi le liberalism timi thu pahnih kan sim. A pakhatnak legalism timi cu sen ihsin fel em em ih Sunday school ihsin sakhua sungih ṭhanglian, zuk le hmawm khal tham lo, khawm ringring, fel em em nain mai felnak, mai ṭhatnak ah ṭhumatu pawl an si. Cuvek ih ṭhumatu pawl cu an nun a hahdam lo ding. An ṭhat caan ah vankai dingah an ruat aw ke, an tlin lo caan ah hell tlak an phang lala ding. Rundamnak cu Pathian zaangfahnak kan comi zumnak ih kan sanletnak kha a si. Pathian sunglawi seh. Mai tlin le tlin lo a si lo, mai tuah le tuah lo a si lo. Khrih in tuahsakmi zaangfahnak kha, zaangfahnak ruang in tuahsakmi kha zumnak ih kan comi si. Pathian in kan tlin le tlin lonak in zoh lo, kan tuah thei le thei lomi in zoh lo. Thinlung tak ih Thuthang ṭha in rundamnak kan san leh ding, kan zum ding kha a duh bikmi a si ti kha pakhatnak ah sim ka duh. Unau nangte, legalism sungah na tang pang maw? Sunglam nun dam thei loin a caan ah vankai ding vek um, a caan ah hell tlak phang sal na nun a buai pang maw? Kha kha zaangfahnak ah zumnak ih ṭhum aw loin mai tuah ṭhatnak in a ṭhum awk lai ruang a si ti kha zaangfahnak tluksantu nun pakhatnak si. A pahnihnak cu Cuih Pathian zaangfahnak ka co ti rero cing ih Pathian duhnak thlun cuang lo, tisa duhnak lamzin thlun thothotu pawl kha an si. Hngawngkol dangah an nun a tang, zalennak an hmang sual ih tisa duhnak tuahnak caan remcang ah an hmang. Ka rundamnak a hlo cuang lo, vankainak a dal lo, hi vek thil vek men hremhmun tlaknak a si lo ti ih Pathian zaangfahnak a hmang sualtu liberalism maw, liberal pawl a si lo le a pomnak zawngin liberalism pawl kha a netnak ah zalennak hmang sualtu pawl an si. In zalenternak, sualman thihnak, hremhmun thihnak kan tlen dingmi Satan kut sungta sual sal ih ta in zalenternak kha duhduh sual tuahnak ding hrangah a si lo. Hi zalennak kan hmuhmi cu a hrangah lungawi te zaangfahnak ih lamah kan nun theinak ding hrang sawn ah a si ti kha tuizan caan ah thazaang pek ka duh. Curuangah unau, zaangfahnak tluksantu legalism pawl cun mai tuah ṭhatnak ah ṭhumatu pawl an si. A pahnihnak cu liberalism maw, zalennak, Jesuh Khrih in zalenternak hmang sualtu pawl kha zaangfahnak tluksantu an si. Zaangfahnak kan tluksan lonak dingah zaangfahnak ruang in rundamnak hi aw ka tlin lo ruangah si lo, zumnak ruangah, a zaangfahnak ruangah, zumnak ruangah a si ti kha pakhatnak ah kan theih pei. A pahnihnak ah cuih zaangfahnak kan comi cu amah rennak ah a hrang ih nun deuhdeuhnak ah kan hmang sawn pei ti kha netabiknak ah run sawm ka duh. Kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Ka lungawi. Kan zate in Pathian thluasuahnak lo pe cio hram seh.